Ẹhẹn. Ma la wa, wa rre. Iye kọ. Ẹhẹn. Wa rre. Ẹ nọ de wẹ ke school, wa vbe rrie vbe na. Wo wẹ ti vbe were gbere esi. Egbe ma wọ ẹ. Mọ kpọ ja rẹ. Uwẹ mi ni khian o. Ọ vbe brother wa rrie na. Holiday na ni mẹ wa je na, wẹ brother ya na spend holiday ni. Iyo ni ẹko a monitor ẹ. Monitoring spirit ẹ mẹ khian gha khin ni ẹ, vbene school te dẹ gbe suẹn. Mẹ a i sẹ evba ni ẹko stay. Igho a wa labọ pin, igho a ko rhie fo, igho a te wẹ. Iye brother mwẹ wa do wa dee. Iyo na wẹ, erha mẹ khian gha monitor, vbene ọ ya rrie evbare, vbene ọ ya khian khian rre, vbene data vbe mu ne okhuo, vbene ọ ya wẹ life ọghẹ. Ya rhie information nọ, igho a rre, ya call wẹ. Ẹ wẹ wa rhie rhie do. Wa vbe zẹdẹ a rhie tian do a gu mwẹ lovbiẹ. I dede rre odọ ya gha ye, wa miss mwẹ, wa te odọ yo ni monitor ẹ. Iya, wa miẹn school mọ kpa vbe imẹ vbe a vbe owa. U vbe ke school, wa vbe sẹ mwẹ a rhie odọ khian ya wẹ monitor spirit vbe odọ ni. Ah? Ọ ma, uwẹ de ẹmwẹ wẹ i vbe da mwẹ ne erriọ a die odọ ni do lovbiẹ, abi? Ye ne u ta na wa rre, wa nọ wa rre, egbe oghe. Ya rre school miss vbene I rre ne ọ vbe khẹke na vbe ye. Ẹhẹn, vbe zẹ ẹmwẹ ọmọ vbe iye. Emwi ne ọ khian vbe sunu a, e week ọkpa ya wa gbe evba. Ya gbe week ya die owa. Uzọla ọkpa. E week ọkpa ni a wa gbe ni, ẹbibiẹ ni. Efo wa da ye, wa rre uko ne u dia gbe wẹ, wa rre isiakhu rhie ẹkẹ gbe, ya wa tie wẹ. Mẹ a khian wa kọ evba ẹko do vbe ana. Vbene igho wa ya rre, pian ni wa tie wẹ, mu mi igho rre. Ẹhẹn. Emwi ne ọ rhirhi ru, ọ vbe mu okhuo, ọ nẹ ọ yọ, wa tie wẹ. Efun uwa charge ẹre. A i wan fo, mẹ ma ho ọna kẹghẹ ne iran dee, wẹ so vbe mwẹ. Na wẹ ọmwa ne ọ ye school, ọ ti nọ. Okay. Iye, la efun wẹ wo ni, ọ ma rhie kẹgbe ọre. Ọre, wọn. Vbene imẹ wa kpa na, wa rhie kẹgbe. Ẹ khian egbe igho wa rre baba ni wẹ ne tie wẹ. A rhie nu dashi. Ẹhẹn. Bye bye. Ẹ, si a i mu ko, la wẹ do mẹ o. Ii, ma vbe mu ize nọkpa mu evba rrie ẹre hin egie. U ma ka tama mwẹ ye otọ, ẹ te a ma mwẹ ya otọ. Ọ ma wẹ do, ya dee, ya viọ ẹre. Ọmọ. Eh, madam, ọbokhian mwẹ ki vbo? Ọ. Ẹgie. Ẹhẹn, how far, we get here. Ẹgie. Ghe mẹ ya mọ gu ẹre ma. Wẹ a ghọghọ, wẹ a ghọghọ. Wẹ wa ghọghọ, wẹ ya gbe orhu. Wo koko ni ẹdẹ. Igu ẹgbọn ni. Yes, na. Vbe iyẹn vbe tama, wẹ vbe iyẹn bẹ, wẹ vbe iyẹn mẹ, vbe iyẹn ya khama, wẹ vbe iyẹn love you, wẹ. Ẹ wa tọ vbe tọ na. Ọ kevbe ni digba sẹ ne I do ato ghe ma wẹ a. I wa tọ vbe na wo se mwẹ ni nọ rre vbe ẹdẹrriọ. Ọ wa admire wẹ, ọ wa like wẹ, ọ ma rẹn vbene ọ ya tama wẹ. Ọ wẹ ne irẹn vbe a yi, ima na wẹ okay, na wẹ afi mẹ a rrọọ, mẹ a gu irẹn gu wẹ guan. I said it. Eh? Because ọ khian te guan, you know, wẹ ọ vbe rre, mẹ ghe vbe wa wẹ, I'm sorry, wa sorry, ma. And wẹ ne ọ vbe ya tu, ọ vbe wẹ, ah, you know, wẹ, there's something about this look. You understand? Wa tell her there's something about this look. Wa get there. Yẹn te vbene imẹ te rhie number uwẹ nẹ, na wẹ no. Ọ khẹke ne u tobọ ẹre miẹn. Na wẹ, doctor ma vba vbe rre side for all the No, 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 no. Ẹ wa wẹ gha rre do miẹn vbe wẹ worry. Emwi ne ọ wa sunu. Akhuẹ. Mẹ a wa do wa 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 ya. Wẹ ka ka be promise wẹ that wẹ ọ gba ẹ. Emu wa vbe joka. Yeah, yeah, man. But right now, ekemeghe mu wa ye na, we are going to hide out. You understand? I hide, I hide out. They hide out. Ọmọ iran ni mẹ wa ya mu bọ a eva ni. Lie. Pepper soup fish. Lie. Iran wa aro je with iyan vbe ya, ẹ wa viọ uwawa. Ẹ ya mu ẹre 4,500. Ah. Ẹ ni ma wa, a wa aro je ọkpọ. Yes, ishi shuan. Mẹ a wa rriọ. Ẹ mẹ a wa ya. Ikpẹdẹ dọ na mẹ ti wa lele wa rriọ wa. Yes, na. Ẹ wo lele vbe a yo wẹ yes, ẹ gualọ ni. Ẹ dẹ do a wa gele go, so a wa da. Not the small thing. A wa da. Oh, you like all those gin. Oh, gin. Gin, yeah, yeah. All those best creams. Okay, because you know, but we gin, my brother. Ọmọ vbe yan ye. Ọni ya dental common. You go no more be if you want, you no do any. Ma no ma head, be my. Oh, okay. Afimaro. No wahala. Wo vbe ta na, me khama wẹ nẹ, I hide out ma ghe. No wahala. Akhuẹ, wẹ mu egbe, mẹ a call wẹ nẹ. No problem. Wẹ ne uwa mu egbe na do na do. No problem. Àwọn igi yẹn rí ẹ̀rẹ́ na. Hello, Remy. Ah, sweetheart. Okay, yes, yes, immediately alert me. 600,000. Ọmọ, ọni wẹ ne wa gu ẹre. Ah, yes, yes, yes. Afimanrọ wẹ, wẹ ni mẹ wẹ, ọ khẹke ni. Ẹ wọ, akhuẹ mẹ a ye evba. Yes, ya wa ya mu. Okay, okay. Yes, ya wa mi rẹ, so we don't need guy, we ya me, so I wa pay you materials. So, make it all the same now. Eh? Yeah, afimanrọ ni, afimanrọ. Okay. Wẹ ghi rre mẹ yi, eh? Wẹ ghi rre mẹ yi. It's okay, it's okay. I have to be time. Ọmọ, a khian vbe otọ. Otọ mwẹ da khian vbe otọ. Okay, now, I am ready later, ya so for now. All right, love you. I love you too. Okay. All right, well, huh? Bye. How many? Five. One number wa for that one, say, "Baba, wait, I dey come o." Thank you. Meet your mama o. TJ. Hey! Amalawa. Bye, man. Bye. Ó sọ̀rọ̀ pa ẹ̀ka bàbá yà tó wáyé. Good news o. I gha kọle ne ọ ba wọ ma mu. Yọ wọ rre ọmọ ipilo gha. Ẹdẹ I wa gbe na wẹ, I wa ka zẹkẹ tama wẹ ne I miẹn eke na rẹn. Ma mu. Igho nọ nọ. Ọrọ. Send me 600,000 ke brother. Pueke. Six. Thousand. E brother ma ru ghi ọ. Ne igho ẹko khama ọghe ọghe ma gbe irẹn na 600,000 ma. Yẹn ọ nẹ, yẹn miẹn nẹ wa receive ẹ. Alert ni rre. Na wa ko phone ni. Ma gan. Na wa wa la rọ ni mu ẹko yẹn na ya. Mẹ a yo ta nẹ. Ẹ ka mẹ ẹko mọ kama wa. Wa ta na ni wa ka tama bẹrẹ ni tama ya. Yẹn ma vbe ẹn wi mẹ ya ma họ ma. A yo ta nẹ. Sokpan emwi da, emwi da egbe, wẹ ghi sọ, wẹ ghi sọ. Emwi rhọkpa emwi rrọọ. Hàn? Anọ na rre, I no dey. Anọ na rre, I go go market tomorrow na pikin, no vex. Irẹn gha ewe 600 ni, irẹn na fi 200,000 gbe nẹ kpakan. Mẹ a ma gui. I gui nia, I ya dẹrẹ emwi ye emwi, wa vbe rrie school, ere. Ẹhẹn. Ẹ, but ẹ wọ mẹ nẹ. Mẹ ne ọ ya join connection ru, wa te ta wọ rre 200 ne uwẹ, mẹ gha rrie school. Ya vbe rrie ladian vbọ. Ya de wẹ phone, vbe ya de wẹ. Mẹ a yo ota nẹ gboko. Ni mẹ a de wẹ phone nọ fọ nọ rre na. Ẹ, ọ ghe 300 million. Iye gbọgbọ ya wo. Wọ rre. Ẹ, vbọ ta ma wo na. Ẹ, wẹ tọ mẹ gbe mẹ de, ye gha wẹ brother. Ẹ, a zẹ kpa vbe Lize. Ah, a zẹ kpa Lize, a ma ka ya le, mẹ wa ro owiẹ na. Wẹ ma vbe tama imẹ. Ma imẹ, wẹ sẹ 600,000 naira. Ẹ kẹ te tama mwẹ wẹ irẹn mẹ gu mwẹ a ju mwẹ. Ọ tama mwẹ, ọ dele gaba evba mwẹ. Ẹsi ọnii rre. Alo, alo. Ah. Wọ ye. Sorry. Ija, ya le te vbe rre ẹvbo ebo, a te vbe call, a te vbe khian. Mẹ ọ te biẹ. Ẹ ma kha vbe wẹ wọ. Ẹ wa fo mẹ dẹ. Wẹ ọma, wa rre wa bu na. Ọ ye. Brother, yes, sir. Ya rrie school wa khuẹ o. Semester ne ima khian suẹn na, I need igho ya pay. I ghi vbe ne I khian fi akhian, ya dẹlẹ evba ne a fi akhian. Avbe provision dẹlẹ vbe pay igho wa. U vbe rhie igho ba ne a ya te gbe ye. Ọtẹn mwẹ, ena ne uwẹ wa ta na nian. Ima i yi na, igho vbe bu mwẹ. Ehẹn na miẹn igho ne uwẹ wa ta na, ne uwẹ ta na, vbe a ma miẹn igho ne u ya rrie school. Brother, igho gue wẹ. I zẹ egbe igho gue wẹ, I te zẹ egbe a kue rrie school na. Igho gue wẹ, igho ne sister rhie ne u ya kue owa. Rhie vbe uwẹ ne u rhie mẹ, a kue rrie school. Ẹ, wẹ na kue mẹ ta yi. Bọbọ ne wẹ dẹ wẹ na yi. Ẹ? Igho na mu ne imẹ ya ru project. Ni zo yu ni ye ne u ya rrie school. Ọ ni gualọ. Ẹ ti khian gha graduate. Wẹ na kue graduate na, okay, wa ye rrie school. Rhunmwuda ọnii, ni wa hẹ ẹbọ ya ne ọ mu rre, ni mu nuẹn. Wẹ na kue mẹ ọta na yi. Ẹ wa ye evba. Ovbi a ghi fan mu yi na. Ẹ ti wẹ dẹ vbe mẹ ọta. Ẹ wẹ na mobọ mẹ hẹ wẹ. Ugba kẹghẹ na ya nọ wẹ vbo, u ma na ghi van nọ. U te kita vbe ibiọ, wọ, wọ, wọ. Ẹ i tu vbe nene igho. A ma vbe mu igho na rhie ẹrinmwi. A i mu rhie ẹrinmwi nian. Ye obọ kan sẹ ẹre nọ. Vbene ovbi iye ẹre nọ wẹ ni, wẹ vbe ọ rhie aro kpotọ, ghe ne uwa na ua ẹre. Vbene ovbi iye ẹre nọ wẹ ni, ovbi iye mwẹ, ọ rrọọ, ẹ rrọọ, ọ ma ya gualọ rhie mwẹ. Ọtuẹn ne kherhe nọ, wẹ ọtuẹn ne ọ diọ, do kere uwẹ ne ọ viọ a rrie. Emwa na nọ nian. Iye ni kha ẹre, iwẹ gue vbene ima i ru na. Ẹ nọ wẹ ne I ya rhie igho ne I ya bọ owa, igho ne I ya ru project, ne I do rhie ne ọ ya rrie school. Ẹ nọ gba ni khian, ọ gha ru wẹ ne ọ ye, wa na gha rẹn ọrẹ vbe bu, okpia na rẹn ọse, ọ na rhie igho ne ọ ya gu ye bọ owa yọ ni, ọ na rhie ọre family, gbe aghọghọ yọ. The family wẹ ghi lu ẹre na. And that's what you're trying to do. That's what you're saying. Eh? You're trying to lure me to spend it for her and yourself. Okay. And you don't supposed to give your junior ones money. Is that what you are telling me? Yeah. Only what tell me, ah? Everything here you go there. I ka mo we isi iwinna e ma, iwi a yi iwinna, igho a ko ya yi nẹ. Ẹ wẹ ni do a yi igho ni ya we project ni. Did you just remember that I paid your school fees? Ẹghẹ ne I na gha te school, I ma miẹn ọnọkpa ima ọja. Then I was suffering. Ikhian ọmwa nẹ nian, ọ wẹ ne igho ne owu, igho ne ọ tuẹ ne kherhe, uwẹ hẹ o. Deghẹ 150 vbe nọ, u vbe rhie nẹ, mẹ vbe gualọ ekherhe vbene imẹ vbe kherhe sọ, I vbe rhie ba ẹre. Iye, I ya mwẹ vbe a rrie, igho i kun mwẹ, okay? Ọ kẹkẹ ne u tu wẹ, you understand? Now you tell me, where will you have that money? Imẹ, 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 imẹ. Wẹ i gu si vbene a sian zẹ hẹ na. Wẹ, ẹghẹ ne ọ ya mwẹ. Or did you expect your junior sister to go out there to go after boys, to go and look for money, when she has somebody like you? Iye, wẹ lele ye school, ẹ ọ mu bọ, okay? Ẹ wẹ ni ko wẹ fun kan. You're talking about 100. Yes, as vbene senior brother ye, vbene ọ rre na, ẹ wẹ ovbi iye mwẹ, imẹ ẹ nu a van nọ. At least, ọ pay school fees, e handout rre evba, e provision rre evba nẹ, igho owa rre evba. Ah, ọ vbe rhie igho kherhe vbe lele egbe. Vbene ọ rre eba nia, vbene ọ tama wẹ, u vbe la owa, a miẹn 150. Emwi kherhe ne imẹ khian vbe store, I vbe gualọ avbe 10,000 nọ, I vbe rhie ba ẹre. So, 150. Yes. That's 150,000 naira. Is that too big for you to spend? No, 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 Mama. I trust you. No, it's not too big for me to spend on my sister. Thank you very much. Fine. On my end, too high. I want this. press phone, wa rhie order. Ha. Ya, ya, eh? They are going to, they are going to, ma mu ẹre. Eh? Ọ na kue disturbances. Wa mẹ nọ yọ gha tama ruẹ. Ẹ vbe rhọkpa mẹ tama. Ọ call mwẹ ma mọ na zẹ kọkọ kẹ egbe a wẹ, ọ wẹ. Eh? Ọ ya ye fo call ya disturb me. Ọ rẹ vbe lọ enjoy life rẹ. Ẹ vbe gu vbe enjoy life rẹ na. Ẹ do ye call ya disturb me. Eh? What rubbish. Ẹ ma wo, ẹ dẹ gua le, ọ wa disturb life rẹ. Ah. Ọ zẹ ti, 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 ma. Hey, baby. Ah, ọrẹ ma. Lọ ye. Ẹni bẹ fẹlẹ. Ao, ni de de gbogbo ẹ̀gbọ́n. Emu ne ta wẹ, vbe future ma vbe kan ye, wa rẹ. The future ma hia gha ye. Our future is gonna be bright. Irẹn ni ta vbọ wẹ, u ya rhie mẹ a, abu wa, wa ọre vbe ru fua. Vbe imẹ a je na, ikpo, ikpo ni je. Ẹ i re ni. Vbe ya ye na nia, you're my girlfriend. Okay? Igba khian mọ khin. So, ẹ ti a vbe ya wẹ gbe ball fua, ọ ghe ne ma ta, I wẹ mẹ. For sure. Yes. Okay, u wẹ mẹ. E girlfriend ne ọ rre ẹvbo ebo, igho, wa ghi wẹ? Vbe ọghọ ni rrọọ, a wẹ a vbe si evba ni na, a vbe na wẹ. Okay. Rhunmwuda, irẹn ọ vbe zẹ ghi ma, ma re ma ta. Ọ de vba sẹ evba, a wa ni ya wa mu fua ikara vbe, ọ ma vbe, ọ vbe kpẹ ma wẹ. Eh? Ọ vbe nọ Christian vbe wẹ. Wẹ a vbe ru wẹ iwẹrẹ. Ọwọ wo ku, ẹre ọ kutu wẹ, wẹ to wẹ. Eh? Iwẹrẹ wẹ ọ ru wẹ nọ. Igho na rhie vbe akọ ọkọ, vbe a ru mẹ. Wẹ gia ka vbe sẹ evba nẹ. Eh? Iwẹrẹ wẹ rhie ọgọ wa rhie ọnii obọ, mẹ wẹ ni wẹ. Wẹ wa rhie ọkọ. Wẹ, wẹ wa rhie ọkọ. Wẹ. Ọrọ mẹ da ji na. Da ye nọ da ye. Wẹ nọ. Okay. Even like you go, eh? Ọmọ na your first love. Ma wo ni kakabọ wa wẹ, ma ke kpare ni. Ha! Ẹ ye mwẹ wọ sẹ wa wa ni. Wow. Wa ya wẹ ẹse. Arera vbe vbe iye mwẹ, wa ya gu mwẹ vbe emu mwẹ na. Wa la wo wo wa subscribe. Wa bẹghe red nọ rre dukun vba nini. Ne iran ye red gbẹnnẹ, wa ye obọ kan rẹn. Wa ye obọ kan rẹn. Ẹgogo nọ ko dukun sẹ ni, do click ẹre. Ẹrẹkẹrẹ ne I ya mu video yọ, wa receive a message. Thank you so much, guys, for watching. I really appreciate. Subscribe to Ogiolose World YouTube channel. Subscribe, subscribe, subscribe. I love you all. I promise not to disappoint you. Joining the family is the best thing you ever think of. I love you all so much. God bless you. God bless you all. I really appreciate it. I really appreciate it. I love you so much. Thank you for watching.